Tuy inobram kanya parayan, inawis na kinapanag pasyar. Ija iti karayan tangarin mo ay inayabang di barkadam yen barkadak yang mapay kastoy ti marik etnak akiba to'y barukong ko no makita ta panang serpat mo unag sakit rayan apay nasyakit sinaptam at dagayam sa baling nga ubaram sobra ti sakit na rayan ti irot yang paniitnan. Inigas mo tinarik-rik na matiyan nga siya ko lang. Hindi ko iamin ken ka nim apay ada pay lang sa balian nakita hanak ko mga pinagluwa ang umit nga napaksot to'y rik na unag sakit rayan apay nasyakit sinaptam at dagayam sa baling nga ubaram sobra ti sakit na rayan ti irot ken paniitnan. Unag sakit rayan apay nasyakit sinaptam at dagayam sa baling nga ubaram sobra ti sakit na rayan ti irot ken paniitnan. Gaputo sakit nakit nilipat kon sapay kumataring magsaka numan adda nakuranggak sapay kumata malagip nak to'y sakit na nga imbatim hanto pulos aglaing ingana nga agdara to'y intid mo nga sakit ken bara. Unag sakit rayan apay nasyakit sinaptam at dagayam sa baling nga ubaram sobra ti sakit na rayan ti irot ken paniitnan. Unag sakit rayan apay nasyakit sinaptam at dagayam sa baling nga ubaram sobra ti sakit na rayan ti irot ken paniitnan. Adya pulos malipatan to'y sakit na riyan.